Arkadaşlar merhaba. Bahçe şöminesi yapmak için kolları sıvadık. Normalde çok yüksek fahiş fiyatlarla bahçe şömineleri satılıyor. Biz de kendi imkanlarımızla çok uygun maliyetle bir şömine yapmak istiyoruz. Malzemeleri size şimdi gösteriyorum. Bu gördüğünüz ayakları Trendyol'dan sipariş etmiştim. Tanesi 9.90'a geldi. Birazdan bunları monte edeceğiz. Arkadaşlar vidalarımızı 10 liraya aldık. Bu gördüğünüzde aslında bir çamaşır kazanı. Bahçe şöminesinde kullanılıyor. Biz de uzun süredir istiyorduk bahçeye böyle bir şömine yapmak. Deneyeceğiz bakalım nasıl bir şey elde edeceğiz. Sonunda istediğimiz bir şey olacak mı olmayacak mı hep beraber göreceğiz. Kazanımızı boyamak için akrilik sprey boya aldık. Siyah renk. Bunun da fiyatı 15 ile 20 arasında bir şey. Değişebilir. Bulduğunuz indirimli yerlerden alabilirsiniz. Çok uygun aldığımız ayakları şimdi kazanın alt bölümüne Monteliyoruz. çevirdikten sonra arkasından da destekleyeceğiz. Hurdacıdan 20 liraya aldığımız çamaşır kazanı. Çamaşır makinesinin içerisindeki kazan aslında. Biz ayaklarını siyah seçtiğimiz için boyamızı da siyah renk seçtik. Bahçede oturup zaman geçirmekten çok keyif alıyoruz. Tabii soğuklarda bu aktivite biraz azaldığı için böyle bir çözüm ürettik. Kazanın içerisine meşe odunlarını koyduğumuzda duman çıkmadan hem güzel bir görsel yaratıyor olacak hem de otururken ısınmamızı sağlıyor olacak. Vidalarımızı yerleştirdik. Arkadan sabitlemek için çeviriyoruz. Pandemide yasaklar bize iyi geldi sanki. Netflix'te diziler bittiği için evin diğer eksikleriyle de uğraşma imkanı oldu aslında bakarsanız. Bir an önce bitmesini istiyoruz tabii yasakların ama bir de iyi yanları var. Aslında öyle bakmak lazım. Kazanımız uzun süredir bahçede kaldığı için biraz yağmur çamurdan pislenmiş. Birazdan onu sileceğiz. Üzerine boya yapacağız. Sprey boyalarını da iyi de kullanmak lazım. İçindeki hava gidince boya kalsa da işe yaramıyor. Başardık. Evet, boyamız kurudu. İnanılmaz güzel gözüküyor. 80 liraya toplamda maliyetimiz çıktı. Ve 80 liraya gerçekten endüstriyel tarzda bir şömine. Böyle bir şömineyi herhangi bir yerden almamız mümkün değil. Fiyatları biliyorsunuz 500-600 lira, daha da yüksek şömine fiyatları var. Bizim şu an hem keyifli zaman geçirmemizi sağladı hem de görsel olarak gerçekten bizi keyiflendirdi. Görüntüsü de çok güzel. Birazdan yakacağız, deneyeceğiz. Alt zeminine taşlardan koyacağız ki külleri dökülmesin. Bakalım istediğimiz şey gerçekten iyi yapabilmiş miyiz? Elde edecek miyiz? İyi hafta sonları.